Tenemos que empezar. Otra Go. empezar. Has copiado. ¿Cuántos hermanos tienes? Otra vez lo mismo. No es lo mismo, era lo mismo, pero como no se ha grabado, no es lo mismo. Pretendiste perfecto. Yo voy a ser un bucan perfecto. Casi. Yo he comido, tú has comido, él has comido, nosotros hemos comido, vosotros. Específico lo que has comido. Plátanos. De Canarias. ¿Cómo te cae? No, coño, que estoy en crisis con mi novio, ya no. Sí que te cae. Te ha quedado bien eso. Cuando De fuiste al hecho, colegio. no, te creo que te ha faltado más. Sí, a ver.